Nie będzie pochwalony Jezus Chrystus. Праз некалькі хвілін распачнецца святая імша. Падчас яе мы будзем узгадваць пераход Езуса Хрыста ад смерці да новага жыцця праз уваскрасенне. І гэтую святой імшою мы распачнём велікодны перыяд. Сённяшнюю пасхальную ноч асвятляе воскрослы Христус, і гэта сапраўды вялікая ноч. Уся дынаміка пасхальнай ночы сканцэнтравана вакол новага жыцця ў Хрысце. І таму уся яе літургія поўная сімволікі жыцця: святло, слова, вада і вячэра. І гэтыя знакі складаюць галоўны змест частак літургіі пасхальнай вігіліі. Цэнтрам жа літургіі будуць два сакраменты – хрост і еўхарыстыя. Зараз мы ўсе збяромся каля вогнішча, якое распалена каля касцёла. Там распачнецца літургія святла, падчас якой адбудзецца асвячэнне агню, запальванне пасхалу, свечак вернікаў і асвятленне касцёла. Святло лепш успрымаецца ў адрозненні ад цемры. Існуе глыбокі сэнс і у паступовым рассейванні цемры праз святло Хрыста. З ім мы пераходзім з цемры смерці да святла новага жыцця. Полымя святла з'яўляецца таксама знакам гатоўнасці і чакання. Таму згодна са старадаўняй традыцыяй гэтая ноч павінна быць чуваннем дзеля ушанавання Хрыста. Вернікі, якія трымаюць у руках запаленыя свечкі, павінны быць падобнымі да людзей, якія чакаюць свайго пана, каб, калі вернецца, застаў іх у малітоўным чуванні і запрасіў да свайго стала. Святая імша, якую будуць цэлебраваць святары, у наступных інтэнцыях. Першая інтэнцыя у інтэнцыі ўсёй нашай парафіяльнай супольнасці, просячы добрага Бога, патрэбныя ласкі для ўсіх парафіянаў, аб благаслаўленні Божым, аб пабожнае перажыванне таксама велікодных святаў, а для памерлых аб радасці жыцця вечнага ў валадарстве нябесным. Другая інтэнцыя падзякі Пану Богу за 15 гадоў Яна Бузара з просьбай аб далейшым благаслаўленні для яго, таксама для яго блізкіх, для ўсёй сям'і, аб апецы Маці Божай і аб дарах Духа Святога для яго блізкіх. І трэцяя інтэнцыя, молімся за памерлых, аб жыцці вечным у валадарстве нябесным для памерлай Галіны Комар у 9-ю гадавіну ад яе смерці, таксама для памерлай Рэгіны Стаднік у 14-ю гадавіну ад яе смерці і для ўсіх памерлых з сям'і Лойка. Па магчымасці, хто можа, то выходзім з касцёла, збіраемся там на вуліцы каля агню.
Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Трымаем цяпер запаленыя свечкі, будзе арэндзе пасхальная. Weselcie się już zastępy aniołów w niebie, weselcie się słudzy Boga, niechaj zabrzmią dzwony głoszące zbawienie, gdy król tak wielki odnosi zwycięstwo. Raduj się ziemio, opromieniona tak niezmiernym blaskiem, a oświecona jasnością Króla wieków. Poczuj, że wolna jesteś od mroku, co świat okrywa. Zdobnym blaskiem takiej światłości raduj się, Kościele święty, Matko nasza. Ta zaś świątynia niechaj zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, abyśmy z całego serca i z całej duszy śpiewem wysławiali niewidzialnego Boga,
Ojca Wszechmogącego oraz jednorodzonego Syna Jego, Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który Ojcu Przedwiecznemu splacił za nas dług Adama i krwią serdeczną zmazał dłużny zapis starodawnej winy. Oto są bowiem święta paschalne, w czasie których zabije się prawdziwego baranka, a jego krew poświęca domy wierzących. Jest to ta sama noc, w której niegdyś ojców naszych, synów Izraela, wywiodłeś z Egiptu i przeprowadziłeś suchą nogą przez Morze Czerwone. Jest to zatem ta noc, która światlem ognistego słupa rozproszyła ciemności grzechu. A teraz ta sama noc uwalnia wszystkich wierzących w Chrystusa na całej ziemi od zepsucia pogańskiego życia i od mroku grzechów do laski przywraca i gromadzi w społeczności świętych. Tej właśnie nocy Chrystus, kreszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani. O, jak przedziwna łaskawość Twej dobroci dla nas! O, jak niepojęta jest Twoja miłość! Aby wykupić niewolnika, wydałeś swego Syna. O, zaiste konieczny był grzech Adama, który został zgładzony śmiercią Chrystusa. O, szczęśliwa wina, skoro ją zgładził tak wielki Odkupiciel. Uświęcająca siła tej nocy oddala zbrodnie, z przewin obmywa, przywraca niewinność upadłym, a radość smutnym. O, zaiste błogosławiona noc, w której się łączy niebo z ziemią, sprawy boskie ze sprawami ludzkimi. W tę noc pełną łaski przyjmij, Ojcze Święty, wieczorną ofiarę uwielbienia, którą Ci składa Kościół Święty, uroczyście ofiarując przez ręce swoich sług tę świecę, owoc pracy przelego roju. Prosimy Cię przeto, Panie, niech ta świeca poświęcona na chwałę Twojego imienia nieustannie płonie, aby rozproszyć mrok tej nocy. Przyjęta przez Ciebie jako woń przyjemna, niechaj się złączy ze światłami nieba. Niech ta świeca płonie, gdy wzejdzie słońce nieznające zachodu, Jezus Chrystus, Twój Syn zmartwychwstały, który oświeca ludzkość swoim światłem i z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen, amen, amen. Drodzy bracia i siostry, po uroczystym rozpoczęciu Wigilii Paschalnej w pokoju serca słuchajmy teraz Słowa Bożego,
Розважаймо, як то Бог в міньоних часах вибавив свій люд, і як в концу зеслав нам своєго Сина, яко Откупителя. Христос przez swoją śmierć i zmartwychwstanie dał nam nowe życie. Módlmy się teraz, aby Pan Bóg dał nam pełny udział w paschalnym dziele zbawienia. Tuszym teraz świeczki, jeszcze później ich zapalimy na odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Można teraz siadać i będziemy słuchać Słowa Boże. Czytanie z Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezladem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezladu wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił jej od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. A potem Bóg rzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj oddzieli ono jedne wody od drugich. Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. A gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi. A potem Bóg rzekł: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. A gdy tak się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg, widząc, że byli dobre, rzekł: niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe, rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. I tak się stało. Ziemia wydała rośliny zielone, trawy dające nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których było nasienie według ich gatunków. A Bóg widział, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień trzeci. A potem Bóg rzekł: niechaj powstaną ciała niebieskie, świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby byli ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba i aby świeciły nad ziemią. I tak się stało. Bóg uczynił dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem, i mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu nieba, aby świecili nad ziemią, aby rządzili dniem i nocą i oddzielali światłość od ciemności. A widział Bóg, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty. Potem Bóg rzekł: niechaj się zaroje wody od istot żywych, a ptactwo niechaj lata nad ziemią pod sklepieniem nieba. Tak stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkiego rodzaju pływające istoty żywe, którymi zaroili się wody, oraz wszelkie ptactwo skrzydlate różnego rodzaju. Bóg, widząc, że były dobre, pobłogosławił je tymi słowami:
Bądźcie plodni i mnożcie się, abyście zapełniali wody w morzach, a ptactwo niechaj się rozmnaża na ziemi. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień 5. Potem Bóg rzekł: niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według ich rodzajów. I stało się tak. Bóg uczynił różne rodzaje dzikich zwierząt, bydła i wszelkich zwierząt pełzających po ziemi. I widział Bóg, że były dobre. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem podniebnym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie plodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad ptactwem podniebnym, nad rybami morskimi i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę, przynoszące ziarna po całej ziemi, i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będę one pokarmem. A dla wszystkiego zwierzęta polnego i dla wszelkiego ptactwa podniemnego i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I tak się stało. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobrze. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień 6. W ten sposób zostały ukończone niebo i ziemię oraz wszystkie zastępy jej stworzeń. A gdy ukończył w dniu 6 swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia 7 po całym swym trudzie, jaki podjął. Oto Słowo Boże. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław dusza moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jest bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światlem okryty jak płaszczem. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Umocnili ziemię w jej podstawach, nie zachwieje się na wieki wieków. Jak szata okryłaś jej wielką głębią, ponad gorami stanęły wody. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Ty zdrój kierujesz do strumieni, co pośród gór sień sączą. Nad nimi mieszka ptactwo niebieskie i śpiewa wśród gałęzi.
не стомпи дух Твой, и обнови земля. С Твоих комнат наводняшь горы, овоцем Твых дел сытещен земля. Кажеш рослинам росно траве для быдла, и рослинам бы человекові служили. Не стомпи дух Твой, и як лишний сон дела Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełnia Twych stworzeń. Błogosław dusza moja Pana. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Módlmy Wszechmogący, wieczny Boże, Ty jesteś godny podziwu w swoich dziełach. Spraw, niech wszyscy przez Ciebie odkupieni zrozumieją, że wspaniale było dzieło stworzenia świata i jeszcze wspanialsze jest dzieło zbawienia, które się dokonało przez wielkanocną ofiarę naszego Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Można siadać teraz. Читання з книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Майсею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і паглядзі яго. І пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі. І пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад, стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім, так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраэля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Майсею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Майсей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія уцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана
і паверыў пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Хосанна, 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 Спевайте Пану, бо віка Його моць і хвала. Он з неволі зла свалю до царя. Хосанна, хосанна, Спевайте Пану, бо віка Його моць і хвала. Он з неволі зла свалю до царя. Хосанна, хосанна, Będę śpiewał na cześć Pana, który wspaniałą swą potęgę okazał, gdy konia i jeźdźca okrążył morskie przepaści. Хосанна, хосанна, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swalił do cala. Хосанна, хосанна, Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim, uwielbiać Go będę. On Bogiem Ojca mego, będę Go wywyższał. Хосанна, хосанна, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud ocala. Хосанна, хосанна, Rzucił w morze rydwany Faraona i jego wojsko. хосанна, Wybrani wodzowie jego zginęli w Morzu Czerwonym. хосанна, Przepaści ich ogarnęły, jak głaz runęli w głębinę. хосанна, хосанна, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud ocala. хосанна, хосанна, Wyprowadziłeś swój lud i хосанна, osadziłeś na górze Twojego dziedzictwa, w miejscu, w którym uczyniłeś swoje mieszkanie. хосанна, Pan Bóg jest królem хосанна, na zawsze i na wieki. хосанна, хосанна, Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud ocala. хосанна, хосанна, Módlmy się, Boże, także w obecnych czasach jaśnieją Twoje dawne cuda, niegdyś swoją mocą wybawiłeś jeden naród od prześladowań Faraona i przeprowadziłeś go przez Morze Czerwone, obecnie przez wodę chrztu prowadzisz wszystkie narody do zbawienia. Spraw, aby cała ludzkość weszła do liczby synów Abrahama i dostąpiła godności ludu wybranego przez Chrystusa, Pana naszego. Można siadać.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wody, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy. Kupujcie i spożywajcie bez pieniędzy i bez płacenia za wino i mleko. Czemu wydajecie pieniądze na to, co nie jest chlebem, i waszą pracę na to, co nie nasyci? Słuchajcie mnie, a będziecie jeść przysmaki, i dusza wasza zakosztuje tłustych potraw. Nakłońcie wasze ucho i przyjdźcie do mnie, posłuchajcie mnie, a dusza wasza żyć będzie. Zawrę z wami wieczyste przymierze. Są to niezawodne łaski dla Dawida. Oto ustanowiłem cię świadkiem dla ludów wodzem i rozkazodawcą. Oto zawezwiesz naród, którego nie znasz, i ci, którzy cię nie znają, przybiegną do ciebie ze względu na Pana, twojego Boga, przez wzgląd na świętego u Izraela, bo On cię przyozdobi. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niech bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a Pan się nad nim zmiłuje, i do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczeniu. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Zaiste, podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodną ziemi, nie użyźnią jej i nie zapełnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Oto Słowo Boże. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Będę miał ufność i bać się nie będę. Pan jest moją mocą i moją pieśnią. On stał się dla mnie zbawieniem. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Dajcie poznać Jego dzieła między narodami. Przypominajcie, że wspaniale jest Jego imię. Śpiewajcie Panu, bo uczynił wzniosłe rzeczy. Niech to będzie wiadomo po całej ziemi. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia.
Módlmy Wszechmogący, wieczny Boże, jedyna nadziejo świata, Ty głosem proroków zapowiedziałeś misteria, które spełniają się w naszych czasach. Umocnij łaskawie pragnienie oddanego Ci ludu, bo tylko z Twojego natchnienia pochodzi wzrost cnót Twoich wiernych przez Chrystusa Pana naszego. Za chwilę będzie odśpiewany hymn Chwała na wysokości Bogu, w którym w szczególny sposób będziemy dziękować Bogu Wszechmogącemu za dzieło naszego odkupienia. Chwała na wysokości Bogu. Módlmy się, Boże, Ty sprawiasz, że ta najświętsza noc jaśnieje blaskiem zmartwychwstania Pańskiego. Wzbudź w Twoim Kościele ducha dzieciństwa, którego otrzymaliśmy na chrzcie świętym, abyśmy odnowieni na duchu i ciele służyli Tobie z całkowitym oddaniem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Teraz można usiąść. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную хрысціліся. Дык вось, мы, пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Хрыстусу воскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у воскресення, ведаючы, што былі наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Хрыстус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі Бога Хрысце Ісусе. Гэта Слова Божа.
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Luki. У першы дзень тыдня на досвідку жанчыны прыйшлі да магілы, несучы прыгатаваныя пахучыя алеі, і ўбачылі камень, адсунуты ад магілы. Але, увайшоўшы, не знайшлі цела пана Езуса. Калі яны стаялі у разгубленасці, раптам з'явіліся перад імі два мужчыны у бліскучым адзенні. Напалоханыя жанчыны схілілі твары свае да зямлі, а тыя сказалі ім: «Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма, ён уваскрос». Успомніце, як ён сказаў вам, калі быў яшчэ ў Галілеі: «Сын чалавечы павінен быць выданы ў рукі грэшнікаў і укрыжаваны, але на трэці дзень уваскрэсне». І ўзгадалі яны словы ягоныя, і вярнуліся ад магілы і расказалі гэта ўсё 11 і ўсім астатнім. Гэта былі Марыя Магдалена, Яна і Марыя Якубава, ды іншыя, што былі з імі, казалі пра гэта апосталам, але словы гэтыя здаліся ім пустымі і не верылі ім. Пётр жа устаў і пабег да магілы і, зазірнуўшы, убачыў там толькі палотны і вярнуўся да сябе, здзіўляючыся таму, што сталася. Гэта слова Пана. Мандрость до дети, жить як слепому взрок, жить як моц моей слабости, wszystko co moje jest. Радуйцеся, радуйся, зямля. Гэтыя заклікі мы пачулі падчас урачыстага экзультэт. Пасля паглыблення ў таямніцу Эўхарыстыі, цяжкасцей крыжовага шляху, разважання над мукай і смерці Пана нашага Езуса Хрыста надыходзіць час радаснага аллелюя, поўнага надзеі, святкавання падзей перамогі над смерцю праз уваскрасенне Езуса. Да гэтага дня, да гэтага моманту мы рыхтаваліся вельмі доўга. Вялікі пост быў для нас часам пакаяння і ачышчэння. І цяпер мы ўваходзім у атмасферу радасці і хвалы Богу. Традыцыйнае яўрэйскае святкаванне Пасхі пачынаецца з пытання самага малодшага удзельніка, чым гэтая ноч адрозніваецца ад іншых. А затым бацька сямейства тлумачыць, што азначаюць канкрэтныя жэсты, стравы і звычаі. І сёння мы таксама можам задаць сабе пытанне, чым гэтая ноч адрозніваецца ад іншых, бо яна сапраўды незвычайная. Сённяшняя ноч надзвычайная, таму што яна асветлена святлом уваскрослага Хрыста. Сёння здзяйсняецца ўсё тое, што было абвешчана стагоддзі таму. Сёння святкуем Вялікдзень. Для габрэяў Пасха азначае пераход праз Чырвонае мора і такім чынам выхад з егіпецкага рабства ў зямлю абяцаную. Для нас такая Пасха
гэта пераход ад няволі граху да свабоды дзяцей Божых і паўната жыцця. Гэта вызваленне адбылося дзякуючы таму, што Езус раз і назаўжды перамог смерць, даўшы нам надзею на ўваскрасенне. У літургіі слова мы змаглі ўзгадаць усю гісторыю збаўлення. Ад стварэння свету, праз вывядзенне выбранага народа з егіпецкага рабства, да слоў з паслання да рымлянаў, якія гавораць, што ахвяра Хрыста, яго смерць і ўваскрасенне – наша надзея. І сёння, узгадваючы ўсю гісторыю збаўлення, мы хочам таксама ўсвядоміць, што Божыя абяцанні ніколі не расчароўваюць і заўсёды выконваюцца. Літургія слова завяршаецца Евангеліем пра адшуканне пустой магілы. Гэта заданне для нас – ісці ў нашым жыцці ў пошуках Хрыста. І перш за ўсё усведамляць, што як хрысціяне мы не можам заставацца ў цемры граху, але мы павінны абвяшчаць добрую навіну. Дзе мы можам знайсці Хрыста? Перш за ўсё у Божым Слове і ў святых сакраментах. Праз хвіліну ў нас будзе літургія аднаўлення абяцанняў хросту. Няхай гэта будзе нам напамінам, дзе наша крыніца, а менавіта пачатак нашага новага жыцця. Хрост змывае першародны грэх і ачышчае нас ад усяго зла. Гэта адкрывае нам шлях да карыстанняў з ласкаў у іншых сакраментах. Христус прыходзіць да нас асабліва ў Еўхарыстыі, калі мы можам прыняць яго ў сваё сэрца. І будзем удзячныя яму за гэтыя вялікія дары. Асаблівым сімвалам сённяшняй літургіі з'яўляецца запаленая пасхальная свечка. Свечка, якая сімвалізуе Хрыста ўваскрослага, пасхал. І гэтае святло суправаджае нас праз усё хрысціянскае жыццё і павінна быць для нас знакам надзеі. Падчас хрышчэння ад пасхальнай свечкі запальваюць свечку як напамін аб гэтым сакраменце. Пасхальная свечка гарыць падчас літургіі на працягу усяго велікоднага перыяду, а таксама запальваецца падчас пахавальнай літургіі. І полымя гэтай свечкі асвятляе наш хрысціянскі жыццёвы шлях. Гэта святло, якое дае нам надзею. Сённяшняя літургія поўная сімвалаў і знакаў. Асабліва бачныя два – гэта агонь і вада. Літургія пасхальнай вігіліі распачынаецца асвячэннем агню. Агонь вёў ізраільцян праз пустыню. Гэта элемент, які змяняе ўсё, да чаго дакранаецца. Ён дорыць святло і цяпло. Святло Хрыста, запаленая пасхальная гэтая свечка, асвятляе цемру, у якой мы пачынаем цэлебрацыю. Гэта мае вялікае значэнне, таму што як яно рассейвае цемру ночы, так і Христус рассейвае цемру граху і ўлівае ў наша жыццё надзею і радасць. Вада – сімвал ачышчэння. Падчас хросту аблівання вадой абмывае нас ад нашых грахоў. Ізраільцяне бяспечна прайшлі праз Чырвонае мора, воды якога пазней затапілі іх ворагаў. Паважана такім жа чынам вада хросту змывае грэх, які нішчыць наша духоўнае жыццё. Вада, перш за ўсё, жыватворная, без яе жыццё згасае, але дзякуючы ёй усё ажывае і зноў расце. Христус той, хто асвятляе наш шлях зямнога і вечнага жыцця. З яго выцякаюць крыніцы жыватворнай міласэрнасці. Ён наша жыццё і ўваскрасенне. Паважаныя, наш спеў, звон званоў, усё гэта сведчыць аб тым, што для нас так важна, што Христус уваскрос. І няхай радасць сённяшняга вечара умацуе нас і дапаможа знайсці святло ў цемры і надзею ў цяжкасцях жыцця. Христус, перамагаючы цемру граху, асвятляючы цемру ночы сваім уваскрасеннем, паказвае нам, што яго вяртанне да жыцця падобна да святла, якое перамагае усякую цемру. Таямніца Вялікага чацвярга, боль Вялікай пятніцы і цішыня Вялікай суботы вядуць нас да радасці ўваскрасення.
І цяпер, паўтараючы словы з пачатку сённяшняй літургіі, пажадаем сабе радасці і супакою на наступныя дні і на ўсё нашае жыццё. Няхай святло Хрыста, слаўна ўваскрослага, рассея цемру нашых сэрцаў і розумаў. Амен. Teraz odnowimy przyrzeczenia składane na Chrzcie Świętym. W szczególny sposób prośmy Boga Wszechmogącego, aby odnowił w nas laskę z tego świętego sakramentu. Będziemy modlić się litanią do wszystkich świętych. Najmilsi z pokorą wzywajmy nad tą wodą łaski Boga Ojca Wszechmogącego, aby ci, którzy przez chrzest narodzą się do nowego życia w Chrystusie, zostali włączeni do grona przybranych dzieci Bożych. Módlmy się także za wszystkich, którzy zostaną ochrzczeni w tę noc zmartwychwstania na całym świecie. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Michale, święci aniołowie Boży, święty Janie Chrzcicielu, święty Józefie, święci Piotrze i Pawle, święty Andrzeju, święty Janie Chrzcicielu, święta Mario Magdaleno, święty Szczepanie, święty Ignacy Antiocheński, święty Wawrzyńcze, święci Wojciechu i Stanisławie, święte Perpetuo i Felicito, święta Agnieszko, święty Grzegorzu, święty Augustynie, święty Atanazy, święty Bazylii, święty Marcinie, święty Benedykcie, święci Franciszku i Dominiku, święty Franciszku Ksawery, święty Janie Mario Wianeju, święta Katarzyno Sieneńska, święta Tereso od Jezusa, wszyscy święci i święte Boże, bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego.
od każdego grzechu, od śmierci wiecznej, przez Twoje wcielenie, przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie, przez zesłanie Ducha Świętego, prosimy Cię, my grzesznicy, prosimy Cię, abyś swoją laską uświęcił tę wodę, przez którą mają się odrodzić Twoje dzieci. Prosimy Cię, Jezu, Syna Boga żywego, Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste. Teraz odbędzie się błogosławieństwo wody, która będzie używana podczas sakramentu Chrztu Świętego. Boże, Ty niewidzialną mocą dokonujesz rzeczy niezwykłych przez sakramentalne znaki. Ty w ciągu dziejów zbawienia przygotowałaś wodę przez Ciebie stworzoną, aby wyrażała laskę Chrztu Świętego. Na początku świata Twój Duch unosił się nad wodami, aby już wtedy woda nabrała mocy uświęcania. Boże, Ty nawet w wodach potopu dałeś nam obraz odrodzenia, bo ten sam żywioł położył kres występkom i dał początek wszystkim cnotom. Boże, Ty sprawiłeś, że synowie Abrahama przeszli po suchym dnie Morza Czerwonego, aby naród wyzwolony z niewoli Faraona stał się obrazem przyszłej społeczności ochrzczonych. Boże, Twój Syn ochrzczony przez Jana w wodach Jordanu został namaszczony Duchem Świętym, a gdy wisiał na krzyżu, z Jego boku wypłynęła krew i woda. Po swoim zaś zmartwychwstaniu nakazał uczniom: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wejrzyj na swój Kościół i racz mu otworzyć źródło wody Chrztu Świętego. Niechaj ta woda przez Ducha Świętego otrzyma laskę Twojego jednorodzonego Syna, aby człowiek stworzony na Twoje podobieństwo i przez sakrament chrztu obmytu z wszelkich brudów grzechu odrodził się z wody i Ducha Świętego do nowego życia dziecka Bożego. Prosimy Cię, Panie, niech przez Twojego Syna stąpi na tę wodę moc Ducha Świętego, aby wszyscy przez chrzest pogrzebani razem z Chrystusem w śmierci, z Nim też powstali do nowego życia przez Chrystusa Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Drodzy bracia i siostry, pokornie prosimy Boga, aby pobłogosławił wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Panie nasz Boże, czuwając tę świętą noc, wspominamy wspaniałe dzieło stworzenia i jeszcze wspanialsze dzieło naszego odkupienia. Wysłuchaj prośby swojego ludu i pobłogosław tę wodę. Stworzyłaś ją, aby przez nią użyźniać ziemię oraz umacniać i oczyszczać nasze ciała. Woda była również narzędziem Twojego miłosierdzia. Przez nią wyprowadziłaś Twój lud z niewoli i ugasiłaś jego pragnienia na pustyni.
Prorocy zapowiedzieli wodę jako znak nowego przymierza, która miałaś zawrzeć z ludźmi. Wreszcie przez wodę, którą Chrystus uświęcił w Jordanie, odnowiłaś w odradzającej kąpieli naszą upadłą naturę. Niech ta woda przypomina nam przyjęty chrzest, abyśmy się radowali z naszymi braćmi i siostrami ochrzczonymi w czasie uroczystości wielkanocnych przez Chrystusa, Pana naszego. Teraz będą odnowione przyrzeczenia sakramentu Chrztu Świętego i dzisiaj Kościół daje taki przywilej, kto jest w stanie łaski uświęcającej i odnowi przyrzeczenia Chrztu Świętego, można otrzymać odpust zupełny. Drodzy bracia i siostry, przez misterium paschalne zostaliśmy w sakramencie chrztu pogrzebani wespół z Chrystusem w Jego śmierci, aby razem z Nim wkroczyć w nowe życie. Po ukończeniu 40-dniowego postu odnówmy nasze przyrzeczenia Chrztu Świętego, w których niegdyś wyrzekaliśmy się złego ducha i jego spraw, a przyrzekliśmy służyć Bogu w świętym Kościele katolickim. A zatem pytam każdego z was, czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby ciebie grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nas odrodził z wody i Ducha Świętego i który udzielił nam odpuszczenia grzechów, niech nas strzeże swoją łaską w naszym Panu Jezusie Chrystusie na życie wieczne. Teraz będzie pokropienie, symbol sakramentu Chrztu Świętego. To nie jest poświęcenie pokarmów, także z zapalonymi świecami będziemy dalej dziękować Bogu Wszechmogącemu za łaskę Chrztu Świętego. У святую ночь поєднання неба і землі у Єсусі Христе з радостью просим Бога нашего Отца. Молимся за святый Костел, каб обвящал свету з мертвых повстання Христа и был свідком Его перемоги над смертью. Тебе просим. Молимся за пасторов Костела, каб у тяжкие хвилины яны умацовывали своих верников особистым прикладом веры у Божий провід. Тебе просим.
Молімся за тих, хто сеє ненависть у серцях людей, каб наши молитвы и ахвярность содейничали их навертанню. Тебе просим. Молимся за самотных и хворых людей, каб ласка откуплення умацавала у их надею на перамогу. Тебе просим. Молимся за людей, поєднаних з Богом праз сакрамент покаяння, каб у Евхаристії черпали сили для тривання у добрим. Тебе просим. Молимся у інтенції Яна Бузар, який дякує Пану Богу за прожитих 15 годів, за атрыманыя Божыя дары ласки з просьбай аб далейшым благаслаўленні, аб апецы Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх патрэбных дарах і ласках у жыцці для яго, таксама для яго блізкіх, для ўсёй сям'і. Цябе просім. Молімся у інтэнцыях усёй нашай парафіяльнай супольнасці, просячы добрага Бога аб благаслаўленні, аб апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога для ўсіх парафіянаў, а для памерлых з нашай супольнасці аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным. Цябе просім. Молімся аб Божую міласэрнасць і жыццё вечнае ў валадарстве нябесным для памерлай Галіны Комар у 9-ю гадавіну ад яе смерці, для памерлай Рэгіны Стаднік у 14-ю гадавіну ад яе смерці і для ўсіх памерлых з сям'і Лойка. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб наше жыццё было падзякаю Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Божа наш добры Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Тваю волю і любоў да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяніла нашае жыццё праз Хрыста Пана нашага. Можна патушыць уже свечкі і положить их, и будет далей святая Евхаристия. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. A także na pożytek nasz i całego Kościoła. Panie nasz Boże, przyjmij modlitwy i dary Twojego ludu i spraw, aby ofiara, która wzięła początek w misterium paschalnym, stała się dla nas lekarstwem na wieczność przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. За правдогодне то и справедливо, слушне и збагавенне, абыśmy Ciebie, Panie, zawsze славили, a zwłaszcza tej nocy uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy świętą noc zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś z woli Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenie wszystkich grzechów. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała i krwi Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Daś mi grzechów odpuszczenie, laskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję, nad wszystko, co jest stworzone. Boś Ty dobry, nieskończony. Ach, żaluję zamysłość, jedyny dla Twej miłości. Do Komunii Świętej będziemy udzielać i w bocznych nawach, i na chorach, także tylko oznaczcie siebie, że Wy przystępujecie do komunii, złożywszy ręce na piersiach, w ten sposób zaznaczając, że człowiek przystępuje do Komunii Świętej.
Módlimy Wszechmogący Boże, tchnij w nas ducha Twojej miłości i w swojej dobroci zjednocz wszystkich, których posieliłeś wielkanocnym sakramentem przez Chrystusa Pana naszego. Можна ще сісти на кілька хвилин, короткі об'яви. Поважаныя браты і сёстры, распачалі мы сённяшняй літургіі урачыстае перажыванне урачыстасці з мёртвых паўстання Езуса Хрыста, найважнейшай урачыстасці у касцёле. Сёння таксама браты і сёстры праваслаўныя таксама распачалі перажыванне гэтай урачыстасці, па гэтаму молімся, каб гэты час, который мы перажываем, прычыніўся да нашай святасці. І з 20 па 27 перажываем актаву великаноцную, і у пятніцу найбліжэйшую падчас актавы не абавязвае пост. 21 у панядзелак другі дзень великаноцных святаў, і святыя імшы будуць адбывацца ў панядзелак у 9, у 11, у 17 і 18:30. А заўтра ў нядзелю на 7 гадзін з раніцы будзем урачыста перажываць святую імшу з працэсіяй рэзурекцыйнай. Пазней таксама будуць святыя імшы ў 11, у 12:30, у 17 і 18:30. Сардэчна запрашаем вас, вашых блізкіх, да ўдзелу у гэтых святых эўхарыстыях. 23 ў сераду ўспамін святога Юрыя і дзень імянінаў яго святасці папы рымскага Францішка. Будзем маліцца за наступніка святога Пятра і за паўсюдны касцёл. І 27 у наступную нядзелю, другая нядзеля великаноцная, урачыстасць Божай міласэрнасці, заканчэнне актавы великаноцнай у парафіі у мікрараёне Маладзёжны, у нашай суседняй парафіі, гэта адпуст парафіяльны. Поэтому заахвочваем да удзелу у урачыстасці, которая будзе там адбывацца, і ахвяры ў наступную нядзелю будуць збірацца на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Так як трывае актава, то традыцыйна няма выстаўлення на свяцейшага сакраменту. Дзякуем пану Езусу за дар з мёртвых паўстання, молячыся великаноцнымі спевамі, поэтому заахвочваем да перажывання ў такі спосаб гэтых урачыстасцей. Таксама, браты і сёстры, так як кожная урачыстасць заўсёды адбываецца пры дапамозе людзей, пры дапамозе тых, хто сваёй працай, малітвай таксама удзельнічае ў арганізацыі гэтых урачыстасцей. Найперш дзякуем пану Богу за гэтую магчымасць, што мы можам перажываць гэтую урачыстасць, што мы дачакаліся, што Бог нас адарыў гэтымі дарамі і ласкамі, здароўем. Напэўна, лучымся з тымі, которые адышлі па ўзнагароду да Пана. Дзякуем іх таксама за ўсё тое, што яны нам перадалі, веру таксама, іншыя таленты і здольнасці. У асаблівы спосаб дзякуем Пану Богу за святой памяці ксяндза Юзафа таксама. Няхай малітва у іх інтэнцыях, у інтэнцыях памерлых будзе таксама выразам удзячнасці Богу за гэтых людзей, за тое, што яны пры дапамозе сваіх асобаў таксама абвяшчалі Божае Евангелие для нас і для нашых родных. Дзякуем таксама для сёстры Халены, для Віталія Клеменкова, для ўсіх тых, хто дапамагаў у арганізацыі гэтых дэкарацый і Вялікі чацвер, Вялікую пятніцу, і гэтай дэкарацыі на урачыстасць. Няхай добры Бог адудзячыць для іх патрэбнымі дарамі і ласкамі за працу, за малітву, за ўдзел і ў арганізацыі гэтых усіх урачыстасцей. Дзякуем таксама для нашых ксяндзоў, для ксяндза Романа, за таксама арганізацыю асысты, за сакраменты ўдзялёныя, за сакрамент споведзі, для службы алтара, для міністрантаў, которые разам з ім арганізоўвалі таксама гэтую сённяшнюю урачыстасць, для ксяндза Яна таксама. Дзякуем за паслугу канфесіянале, за малітвы для сёстры Людвікі. Дзякуем таксама для арганісткі, для хора касцельнага, для ўсіх тых, хто сваім спевам упрыгожвае літургію у кожную нядзелю, урачыстасць таксама. Дзякуем для ўсіх тых, хто таксама ўдзельнічаў у сённяшняй літургіі, за іх удзел, за заангажаванне ва ўсё гэта, за адвагу. Няхай добры Бог таксама адудзячыць патрэбнымі дарамі і ласкамі. Дзякуем, браты і сёстры, для
службаў правапарадку, для міліцыі, за парадак, за бяспеку для нас, для нашых блізкіх падчас гэтых урачыстасцей, і сённяшніх, і ў нядзелю пальмовую. Няхай таксама добры Бог адудзячыць для іх блізкіх патрэбнымі дарамі і ласкамі. І дзякуем, браты і сёстры, дзецям, моладзі і ўсім вам за удзел у гэтых днях, у гэтай літургіі таксама, за вашае сведчанне веры, за тое, што знаходзіце час, каб такі спосаб удзельнічаць у разважанні нашага дзела адкуплення праз малітву, праз ахвяры вашы таксама, праз удзел ва ўсіх пасыйных набажэнствах. Дзякуем вам за ахвяры, которые склалі вы на кветкі для удэкаравання нашай святыні. Няхай добры і всемагутны Бог адудзячыць для вас і вашых сем'яў патрэбнымі дарамі і ласкамі, здароўем на кожны дзень. Таксама дзякуем усім тым, хто моліцца за нас, знаходзячыся на адлегласці, можа з розных прычынаў не можа быць з намі, знаходзіцца дзесьці далёка ад сваіх сем'яў. Напэўна, таксама памятаем пра іх у сваіх малітвах і просім, каб гэтая адлегласць матэрыяльная, аднак прычынілася да таго, што мы будзем памятаць пра іх у сваіх малітвах, складаючы для іх пажаданні і таксама ахвяроўваючы свае малітвы ў іх інтэнцыях. Паважаныя браты і сёстры, перад намі яшчэ сёння чуванне, таксама цэланочнае, заахвочваем. Парадак гэтага чування знаходзіцца на табліцы аб'яваў, знаходзіцца таксама на дзвярах. Вядома, гэта не азначае, што я павінен быць толькі у тую гадзіну, которая указана. Там ёсць розныя магчымасці, хто хоча, можа і ахвяраваць больш часу. Паводле сваіх фізічных магчымасцей, паводле свайго жадання, па гэтаму заахвочваем, каб таксама тутай і ў цішыні, і праз супольную малітву аддаць чэсць і павагу Пану Богу за дар з мёртвых паўстання. Цяпер будзе ўдзелена благаслаўленне, і пасля благаслаўлення адбудзецца асвячэнне пакармаў на стол великаноцны, пагэтаму хто яшчэ будзе асвячаць іх, то можна застацца ў касцеле, і пазней будзе адарацыя міністрантаў, которые будуць праводзіць адарацыю гадзінную. Таксама заахвочваем памаліцца разам, і ў асаблівы спосаб будзем таксама маліцца у другі дзень навенны да Божай міласэрнасці, молячыся за ўсіх нас, за ўсю нашу парафіяльную супольнасць, за ўсіх тых, хто патрабуе нашай малітвы. Па гэтаму сардэчна запрашаем да супольнага перажывання гэтага часу. Паважаныя браты і сёстры, наш біскуп Уладзімір скіроўвае да нас велікоднае віншаванне. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос, аллилуйя. Гэтае пасланне радасці і надзеі гучыць сёння ў нашых касцёлах, у нашых дамах і ў сэрцах хрысціян ва ўсім свеце. Адзначаючы велікодныя святы, успамінаем найважнейшыя падзеі ў гісторыі чалавецтва. Верым, што ўваскрасенне Езуса мае пазачасовы характар, з'яўляецца заўсёды актуальным і датычыць кожнага з нас. Як гаворыць святы Павел апостал, калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, які ўваскрос, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Ці ж можа быць для нас большая радасць, чым усведамленне, што кожны дзень зямной вандроўкі мы рухаемся не да пустаты і небыцця, а да паўнаты новага сапраўднага жыцця, у якога не будзе канца. У гэтым піліграмаванні мы не пакінутыя на саміх сябе. Заўсёды ёсць Езус Христус, уваскрослы збаўца. Прыгожым і сімвалічным знакам з'яўляецца і тое, што ў гэтым годзе мы святкуем Вялікдзень у адзін дзень з вернікамі праваслаўнай царквы і іншых хрысціянскіх супольнасцей. Няхай сумеснае перажыванне пасхальнай любові, пасхальнай радасці яшчэ больш уздальняе нас да штодзённага адкрывання бясконцай любові Хрыста. Хацеў бы скончыць гэтае віншаванне словамі святога айца Францішка з энцыклікі «De Lexit Nos». Прашу Пана Езуса, каб з яго найсвяцейшага сэрца выйшлі для ўсіх нас струмені жывой вады, каб загаіць раны, якія мы у сабе носім, узмацніць нашу здольнасць да любові і служэння, пабуджаць нас вучыцца таму, каб разам імкнуцца да справядлівага, салідарнага і братэрскага свету. Гэта будзе працягвацца да таго часу, пакуль мы шчасліва з'яднаныя, не усцешымся ў валадарстве нябесным. Там будзе ўваскрослы Христус, які прымірыць усе нашыя адрозненні сваім святлом
што нястомна сыходзіць з яго адкрытага сэрца. Няхай Езус у вас крослы будзе заўсёды благаслаўлёны. Памятаю пра вас, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, у сваіх малітвах паўтараю просьбу маліцца за мяне і жадаю усім вам ад шчырага сэрца радасных велікодных святаў. Ваш біскуп Уладзімір. Христус з мартвых стал, правдивее с мертвых стал. Аллилуйя. Бог заплać wszystkim wam za wspólną modlitwą. Przyjmijcie także teraz z wiarą Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja. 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 Amen.